Malah sampè' bâdâ terjadi è Banjarmasin. È Banjarmasin nèka bâdâ orèng alako, ta' lem hasèl. Alako, ta' lem hasèl. Alako gagal, alako sajân bânnya' otang. Sèttong bâkto akhèrra adâ-kandhâ bân sakanca'an. "Kakè arapa mè' pas cè' dâ' iyâna? Pola kèng toman andi' sala ka rèng towana, kakè." Èjâwâb, "Enjâ' rèya ko' ka tang rèng towa biyasa. Iyâ koca' sala iyâ biyasa, tapè kan marè mènta sapora. Bân sampè' satèya komunikasi biyasa." Pola kakè toman sala ka ghuruna, pas enga' orèng. "Lè, ajiyâ pola engko' lambâ' sè mondhuk jâ sè ambu bânnè niyat ambuwâ, kèng amit istirahatta." Dhâddhi dâri Banjar mondhuk ka Madhurâ, amit istirahatta ka Banjar. Dâpa' ka Banjar pas abinè, pas èpakaloppaè terros, yâ. Bânnè ambuwâ kèng amit istirahat, pas abinè pas alako. Akhèrra ghuruna nèka bâdâ acara è Banjar, entar nèka ka ghuruna pas asapora. "Sapora, Kèyaè, dân ghulâ lambâ'. Ghulâ cè' anona, Kèyaè. Bi' Allah, rezeki nèka cè' serreddhâ ghulâ, ta' lem hasèl sakalè. Usaha nèka gagal, usaha nèka gagal. Ghulâ mangkèn otang rajâ. Tako' kèng toman sala dâ' panjhennengngan." "Sala apa, Cong?" "Èngghi dân ghulâ lambâ' enga' sè kalowar dâri pondhuk nèka bânnè niyat ambuwâ, kèng niyat istirahat, pas terros ta' abâli kèya, pas èpabinè'è. Terros pas ta' ajibis kèya." Pas ghuruna adhâbu, "Yâ enjâ', Cong, lo' pa-apa, enjâ', enjâ'. Kakè ghi' lo' mènta sapora, ko' la nyapora ka adâ'. Lo' dhusa kakè jâ lo' sala adâ' salan pa-apa, ko' nyapora adâ'." Dhâbu sanèka ghuruna. Marè nèka, pas kabhendherrân è budina rèng nèka nèng è Pangaron, Banjar è Pangaron, nong-ghunong kassa. È budina romana nèka pas bâdâ tana èpaotanga, sè andi' nèka ngallèya tanana èpaotanga ghânèka. Iyâ, jhâ' dhing la apolong bân romana, mau tidak mau, iyâ otang 20 juta. Atemmo bân kancana polè ghellâ' kassa. Marè mènta sapora ka ghuru kakè. Marè ollè 2 bulân la ko' marè mènta sapora. Dâ' remma satèya, jân hasèl kakè. Alhamdulillah, tang otang jân rajâ ko'. Tang otang jân rajâ dâ' remma. Iyâ, jhâ' marè atemmo bân kèng ko' pas èpaotangè tana bi' orèng. Iyâ, nambâ 20 juta tang otang satèya sè adâ' ghi' lo' majâr tamba 20 juta. Hadirin, anapa saamponna abit-abit tana sè èotang 20 juta nèka ètegghu bi' ahli batu bara, ternyata jhâ' rèngan è ghunong nèka pas mengandung batu bara tana nèka. Pas tana sè 20 juta nèka èbelli bi' pengusaha batu bara seharga 2 miliar. 20 juta sè aotang èbelli dua, mangkana ta' langkong sampèyan usaha serret alako ta' lem hasèl, acabis ka ghuruna, Ka'. Acabis ka ghuruna, mènta sapora, marè nèka, bâgiyân tana budina romana jhâ' pas otang kabbhi, Ka', paghemmet. Pong, ajiyâ mon èbâlâi pas dâ' iyâ rèng dinna' jiyâ. Ajo, Ka', ghellâ' polè, ajo, Ka', na. Pokok sampèyan bâdâ ghunong ngotang, mon ta' bânnya' ollèna olar sampèyan ghi'. Nèka bânnè dungèng ghi' buru nèka. Ongghuwân bi' Allah. Mangkana, orèng nèka mon ta' lem sukses, orèng nèka mon odi' nèka bi' Allah ta' lem jhâjâ. Tegghu tako' bâdâ duwâ' nèka orèng èkasalaè. Sèttong, rèng towa dhibi'. Nomer duwâ', ghuru. Mon kasala sèttong nèka bâdâ rembughân sè ghi' ta' marè, bâdâ masakè' atè ghi' ta' mènta sapora. Kaulâ bân ajunan tabhârângka' maghi dâmma, hadirin. Ta' lem lancar urusan nè. Maka sè duwâ' nèka èntarè. Mon sèdhâ sala sèttong sè duwâ', toman sala ka rèng towa, rèng towa ampon sèdhâ. Sala ka ghuru, ghuru ampon sèdhâ. Carana, mènta'aghi sapora. Sala ka rèng towana sampèyan, ta' sempat mènta sapora, rèng towana sèdhâ. Jhâ' ambuwâghi, mènta'aghi sapora rèng towana sampèyan nèka Allah. Mènta'aghi sapora. Kalabân èmènta'aghi sapora rèng towana bi' sampèyan, sampèyan nebbhus dhusana sampèyan dâ' ka orèng towa. Padâ dâ' ka ghuru. Toman kalèro ka ghuru. Ghuru sè èpasalaè wafat sèdhâ. Dâ' remma carana mabeccè'? Mènta'aghi sapora ka Allah, ghuru nèka. Mènta'aghi sapora. Jelas, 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 ghi. Es, tung nèka. Dhâddhi, mangkèn nèka sè bânnya' panyakètta èlmo. Krisis multidimensi. Krisis akhlakul karimah. Ketika akhlak nèka ta' èangghuy, hadirin, manossa nèka bânnè aobâ budhu. Ketika akhlak nèka ta' èangghuy, bânnè pas ta' lem tokang. Sè cerdas pagghun cerdas, sè tokang pagghun tokang, sè ngajhi pagghun alèm. Kèng èlmo nèka la bisa ta' manfaat. Tao jhâ' haram pagghun èkalako, tao jhâ' wajib pagghun sengka. Jelas, jelas. Tung, nomor 2. Korang 5 mennit, pas marè. Iyâ, mon sè è bâbâ. Pas ta' tao orèng jhâ' mello, jhâ' lesso. Oma. Oh, marèna. Torè mènta lagu. Bu, mon lagu, sampèyan ghulâ mon dhing kaka' kassa' apal kabbhi. Request sampèyan, mènta lagu napa, torè? Ghulâ nèka mon èlmo ta' andi', kèng mon dangdut, attès molaè dâri taon 80 sampè' mangkèn nèka. Mon bâdâ sè sala, ghulâ dâri kanto nèka molèya asepèdaan motor lo' amobilna. Mon dangdut. Nah? Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan. Punya mata tapi tak mencela. Wah, hai, ko. Ètèmbhâng laguna kakè rowa.